Kini kikor komputer, kiba internet bador badar. Ni di hajan jongpi, hangne hadukan jongi. Hanongpo Town Shopping Complex, Harishan Enterprise, haka kamera kaba shispa iway. Refurbished laptop but desktop. Punhau number. Pra iway layar not sau pra sansau. Lane pra lainyo arnyo sawar riunyo. Hadin ka jing pendep ban pentebit yelade ha ga bayo ya jing nang jing start ban sumar yelagi para breu upurbok nongbak ubade nang senong umsau pathar khma Hariboy district ubalala ban pendep ya ka kerdan Bachelor of Optometry na Regional Institute of Paramedical and Nursing Science Aizawl na Mizoram mentak sengi ulala ban police dan dagjaka ajing sumar khmat ha ka senong ga balakhayu bat ka senong ga baula he lasan kata ha ka senong pathar khma ya ke baul ai kerteng ke boy sepngi ai ker kumban syuong bau purbok nongbak ulalai banwat jingnang jing start nabar jongri lejong bat hadin boloyo yek jing start ulawan pai ban yarap ye lagi para thang yek ne ke ceka sumar khmat lawan ban peli pai ba mentak sngi da uba petal man thangkiu ubri sordar jong asrang pathar khma ha ke jing don lang jong kiwe kripo khmat ka thang kentup de ya ki bahyang asam jong purbok lembat kiwe ni kitbok kirwiang yaw samla oprobo bo nang kiyo syakrang hati yang barok. Nagaliang tungi kesenong idap pada dokumen. Badan kisamla bolong kumoki bat kiwi ru samla bo kesenong kakau jang. Bat khamtam makari kesini nagaliang tungi kesenong ni ai kuble yepi bat new wanra aro dia kecingkit bok ruyang hakabide bat sam jam pi kene senjam hakaba mapi sedang tanai nalor ki kam ki bapi latre ku bapi ai ki sai menne bat kene we na senjam ka ba na kalian na pi tin ai ki shakli na kamta ki bai ba ande tar sinong patakma henre na kamta dari boy ke ni bro we de ni skam ba ki perlok sinong perlok haus perlok jom dong ka tangi video ayo tu mentoy lengba kene ka ai clinic ke jompi bat na kaliang tungi ke sinong ni kitbok kiruyang ni pi boble ke jingsuk un ai pi ke met ko ko bakia bat khamtamru ko kinang roi hati yang baro te ka bhaisap ni ai keri kadai kumga kumna ka katengi pilapi ba kadai ka center ban ai jing sumar eki man te ngai skem ba lengba kani di briu jong kane ka dong ka thai jongi video ya jing sumar kaba bial akan itu jadi please pun minta kan highlight lihat mengenai instalasi jangka Pidon kam projector ban peni film ni pidon kam projector nak bentaki awareness program jongpi pun singi ni ai wai shapi pran nyau lai wei kendai hendru wei ar nyau lai